Вось дзверы, за якімі скрыты сотні гадоў гісторыі. Я адчыняю іх, каб знайсці артефакты, якія дашлі да нас праз стагоддзі. Калі апынешся тут хаця б аднойчы, адразу разумееш, не, гэта не проста каменныя сцены, гэта жывы арганізм, памяць аб гісторыі нашай краіны, якая налічвае шмат стагоддзяў. У нас в музее на данный момент более 50 коллекций. Это и оружие, и драгоценные металлы, и керамика, фарфор, мебель, ткани. И в общей сложности вот на сегодняшний день у нас почти 500 тысяч единиц хранения. Это самая большая коллекция в Беларуси. Постоянным экспозицией является зал, где мы сейчас находимся. Он рассказывает историю Беларуси, начиная с каменного века до 18-го, до разделов Речи Посполитой, когда Беларусь полностью входит в состав Российской империи. На третьем этаже тоже, можно сказать, стала частью постоянной экспозиции Беларуси и белорусы. Там затрагиваются временные промежутки с каменного века до 20-х веков. Остальные залы музея представлены и по частной экспозиции, временные, либо же на долгосрочное время поставили. На третьем этаже у нас сейчас несколько выставок, связанных с 17 сентября, с Великой Отечественной войной. И также выставка про кочевников донских степей, которые нам привезли наши коллеги из Ростова-на-Дону. На втором этаже у нас находится выставка под названием «Я вам пишу». Там представлены пишущие принадлежности 18-х, 19-х и 20-х веков. И можно запросто просмотреть, как развивались вот эти все перьевые, те же самые ручки. Кожны экспанат – кавалачак мазаікі, які дапамагае зразумець, чым жыў беларускі народ, што адчуваў у горы і радасці. Мы запрашаем вас у гэты захапляльны шлях, каб разам разгадаць загадкі мінулага. Нацыянальны гістарычны музей Рэспублікі Беларусь не выпадкова ставіць рэкорды па колькасці наведвальнікаў. Давайте даведаемся, чаму менавіта так. Когда даешь людям возможность подержать в руках тот же какой-то зуб мамонта, то у них сразу это вызывает какой-то вот детский восторг. Либо же показываем тоже печатный станок, потому что современные дети не понимают, как вообще книги создавались 500 либо 600 лет назад. И когда им говоришь, что вот так выглядел принтер 500 лет назад, конечно, они очень сильно удивляются. И несмотря на все вот эти современные технологии, люди продолжают тянуться к этой истории, чтобы понимать, что же было до них, как это вообще люди это все проживали. Последние несколько лет наблюдается приятная тенденция увеличения количества посетителей нашего музея. Главной этой частью являются именно школьники и, разумеется, учащиеся колледжей, либо же университетов. Также наблюдаем увеличение количества посетителей из соседних стран. Ну и, разумеется, большей их частью являются как раз-таки граждане непосредственно Российской Федерации. Бывало, что приезжали те же самые граждане из Австралии, из Германии, из Америки тоже очень часто нас посещают. И эта тенденция тоже нас, конечно, очень сильно радует. У гістарычнага музея Беларусі незвычайная і складаная гісторыя. Яго станаўленне нагадвала мазаіку, у якой кожная дэталь валодае сваёй асаблівай каштоўнасцю і значнасцю. Непосредственно его корни восходят к периоду установления советской власти. Хотя до 1919 года существовал церковно-археологический музей, тем не менее, это не был непосредственно национальный музей в современном смысле. Именно в этот период я решаю, что необходимо создать уже непосредственно централизованную музейную сеть на территории всей Беларуси. Першы паўнавартасны музейны збор пачынае стварацца толькі ў 1919 годзе, калі фарміруецца Мінскі абласны музей. Спачатку ён налічваў усяго 3000 экспанатаў. Большая частка з іх была прысвечана нумізматыцы, і толькі некаторыя былі творамі мастацтва. Музей актыўна развіваўся і ў 1923 годзе ператварыўся ў беларускі дзяржаўны. В это время идет активное расширение коллекции, то есть помимо непосредственно групп, которые занимались целенаправленным поиском предметов, некоторые также передаются другими структурами, например, частной коллекции. Также некоторые государственные органы передают предметы, относящиеся к XIX веку. И если, например, в 1924-25 годах в музейной коллекции насчитывал примерно 11 700 предметов, то уже к 1927-28 годам их количество достигло почти 17 тысяч. У
1927 годзе дырэктарам музея быў прызначаны Вацлаў Ластоўскі, шматгранная асоба, у якой гарманічна спалучаліся грамадска-палітычная актыўнасць, глыбокія веды па гісторыі, этнаграфіі і філалогіі, а таксама захапленне калекцыянаваннем. З яго прыходам музей атрымаў новае дыханне і працягваў папаўняцца рарытэтнымі прадметамі. Ахвяраванні ад прыватных асоб сталі рэгулярнымі. Прыходзілі яны не толькі ад простых гараджан. Да папаўнення фондаў музея прыкладалі руку многія тагачасныя жывыя легенды. Напрыклад, знакаміты этнограф Александр Серж-Кутоўскі падарыў музею каля 50 прадметаў побыту, якія ён асабіста сабраў у Аршанскай акрузе вясной 1924 года. Падчас Вялікай Айчыннай вайны дзейнасць музея была спынена. Большая частка збораў, што так старанна фарміраваліся, аказалася разрабаванай або знішчанай. Частку экспанатаў вывезлі ў Нямецчыну і Аўстрыю, і на працягу доўгага часу іх лёс заставаўся невядомым. В 1947 году делегация Советского Союза занималась непосредственно вопросом об возвращении предметов. И, собственно, к нам обратно вернулось примерно 15 тысяч предметов. Но тут необходимо заметить, что часть из этих предметов была навсегда утеряна. Ну, например, самый известный из них — это крест Ефросинии Полоцкой. Во время начала войны его следы очень затерялись. Хотя в будущем, конечно, была изготовлена уже его точная копия. Пасля вайны ўсё часцей гучалі прапановы аб стварэнні новага музея. Краіне, якая адыграла значную ролю ў перамозе над фашызмам, было жыццёва неабходным зберагчы сваю нацыянальную спадчыну. Але дзе ўзяць экспанаты? Знайшліся людзі, гатовыя дапамагчы. У фонды будучага музея паступалі гістарычныя каштоўнасці з розных устаноў Савецкага Саюза, музеяў, зачыненых цэркваў. У гэты ж час ствараліся і спецыяльныя структуры, што займаліся археалагічнымі раскопкамі на тэрыторыі Беларусі. Да добрай справы далучыліся і мінчане. Гараджане перадавалі ў музей сямейныя рэліквіі і памятныя рэчы. Так у фондах з'явіліся пячатка Мінскай гарадской думы, шынель чыгуначніка пачатку 20-го стагоддзя, жаночы касцюм канца 19-го стагоддзя і гімназічныя падручнікі. Усё гэта стала каштоўным унёскам у будучую гісторыю Дзяржаўнага музея БССР. Афіцыйнае адкрыццё установы адбылося ў 1967 годзе. З таго моманту музей стаў неад'емнай часткай культурнага жыцця Беларусі. У 18 залах перад наведвальнікамі разгарнулася гісторыя беларускага народа ад глыбокай старажытнасці да сучаснасці. Асаблівае месца займалі падзеі савецкай эпохі, што вызначылі рытм жыцця краіны. З цягам часу музей не толькі павялічыў свае фонды, але і ператварыўся ў найбуйнейшы ў рэспубліцы навукова-метадычны цэнтр. Яго залы станавіліся ўсё больш люднымі. Сюды ішлі, каб адчуць гонар за спадчыну, дакрануцца да мінулага, убачыць бясцэнныя скарбы, якія захапляюць і вучаць. Напрыклад, Малічскі клад рымскіх дынараў – сапраўдная археалагічная сенсацыя. Он состоит из монет Римской империи II века. Полагается, что он был спрятан не ранее начала III века. Найден он был на юго-западе Беларуси, а это была территория компактного расселения вельбарской культуры. Как известно, готы достаточно часто нанимались на службу в Римскую империю. И вот предполагается, что этот клад был как раз-таки накоплениями, возможно, семьи, возможно, одного конкретного представителя готов. Клад состоит из 389 монет. И когда он был найден, он находился вот как раз-таки в горшке вельбарской культуры. Этот клад один из самых больших кладов на территории Беларуси, в составе которого именно римские динарии. Ему была присвоена первая категория историко-культурной ценности. З 2003 года у музеі захоўваецца адзін з найбуйнейшых знойдзеных на тэрыторыі Беларусі скарбаў ранняга сярэднявечча – брылёўскі скарб. Найстарэйшая монета ў ім датавана 743 годом. Найден он был на берегу реки Березина в 2000 году. Там как раз проходили исследования войны 1812 года. Как известно, Березина — это место переправы французской армии. Археологи искали в первую очередь материалы, связанные с войной 1812 года, а нашли очень интересный клад IX века. В составе его монеты арабского халифата, гирьки для взвешивания, фрагмент шейной гривны, а также осколки франкского меча.
было выявлено, что он рассыпался на части не с течением времени, а он был сломлен руками. В связи с этим было выдвинуто предположение, что этот клад был не просто потерян в реке, а было чем-то вроде вативного подношения, то есть жертвы, возможно, богам, реке, торговцами, которые таким образом хотели получить какое-то благословение от богов, в которых они верили. У адзін спякотны жнівеньскі дзень на скрыжаванні вуліц Валадарскага і гарадскі вал капалі траншею, каб пракласці цеплатрасу. Коўш экскаватара старанна працаваў, пакуль раптам за нешта не зачапіўся. Рабочы са здзіўленнем выцягнуў з зямлі срэбны келіх, затым яшчэ адзін і яшчэ. Усяго было знойдзена 547 прадметаў са срэбра вагай 13 кілаграмаў. У аснове калекцыі манеты і ўзнагароды расійскай імперыі Германіі мяжы 19 і 20 стагоддзяў. Рабочы, які так удала знайшоў схованку, быў узнагароджаны, а мінскі грашова-рэчавы скарб паступіў у фонд музея. Штогод фонда Нацыянальнага гістарычнага музея папаўняецца прыкладна на 2-3 тысячы новых адзінак. Сёння тут амаль 500 000 артефактаў, каждый из яких мае свою непаўторную историю. Одним из интересных предметов, который представлен у нас в экспозиции, это цибориум начала 17 века. Цибориум — это в католической обрядности сосуд, в котором хранятся обладки. И у нас один из редких экземпляров с клеймом 17 века виленского цеха ювелиров. Это типичный пример раннего искусства барокко. И, конечно же, нас интересует то, что на сегодняшний день в мире известно всего 5 предметов, которые сохранились оригинальные с клеймом виленского вот этого цеха ювелиров. И вот у нас в Минске 6-й такой предмет. После войны в Давыдгородок была организована совместная экспедиция Национального исторического музея и Национального художественного музея. В церкви были обнаружены интересные памятники религиозного искусства XVIII века. Это потир 1789 года, подаренный в православную церковь. И вот данный потир можно увидеть в нашей экспозиции. Сярод самых вядомых экспанатаў музея слуцкія паясы, якія сёння лічацца адным з нацыянальных сімвалаў Беларусі. Іх гісторыя пачынаецца ў 17-18 стагоддзях, калі ў Рэчы Паспалітай узнікла мода на паясы ўсходняга паходжання. Гэтыя ўпрыгажэнні прывозілі з Індыі і Персіі, і яны адразу ж сталі знакамі вытанчанасці і высокага сацыяльнага статусу. Появляется идея о создании производства, которое наладило бы выпуск непосредственно поясов местных. Для этого были приглашены непосредственно восточные мастера с территории современных, в частности, Турции. Оттуда попал самый известный для нас мастер — это Лев Маджарский. Мастера все были исключительно мужчинами, а само обучение длилось не меньше 7 лет. Мануфактура выпускала до 200 паясоў у год. Іх стваралі для шляхты, выкарыстоўваючы залатыя і срэбныя ніткі, што надавала кожнаму вырабу унікальнасць і каштоўнасць. Паясы шанаваліся і як упрыгажэнне, і як сямейная рэліквія. Яны перадаваліся з пакалення ў пакаленне. Сярод каштоўных экспанатаў музея кніга, што паклала пачатак шматлікім вынаходніцтвам і зрабіла вялікі ўнёсак у развіццё ракетабудавання. Гэта знакамітая манаграфія беларуса Казіміра Семяновіча «Вялікае мастацтва артылерыі», якая да сёння ўражвае глыбынёй навуковых ведаў і творчым мысленнем аўтара. Это достаточно серьезное фундаментальное исследование, которое касается военной инженерии и артиллерии. И, в принципе, считается одним из основных источников научных касаемо артиллерии и военной инженерии, вообще европейских. То есть на нее в XVIII веке опирались большинство авторов, изучающих вообще артиллерийское инженерное искусство. Раскрываются вопросы, которые касаются ракетостроения уже на XVII век. То есть конструкции, напоминающие многоступенчатую ракету, они вот как раз в этой книге уже упоминаются. Экспанаты патрабуюць дбайнага абыходжання. Вільгаць, тэмпература, святло — усё гэта мае вырашальнае значэнне для іх захавання.
Для каждого материала есть свои условия. Например, бумага, кожа, дерево, они предпочитают более влажное такое хранение, но при этом не слишком высокую температуру. А вот металл, наоборот, очень не любит влажность, и там лучше поддерживать сухой климат. Но температура почти для всех предметов в среднем 17-20 градусов, не более. Затем уже могут начаться какие-то коррозийные процессы, если это касается металла. Бумага может тоже коробиться, например, сохнуть, если недостаточно влажности. То есть такое возможно. И поэтому в функции фондового сотрудника, конечно же, входит регулярный осмотр предметов как в самих фондах, так і в экспозиции. У гістарычным музеі Беларусі сабрана адна з самых вялікіх калекцый, якая адлюстроўвае найбагацейшую гісторыю краіны. Памяшканні, дзе размешчаны экспанаты, зараз ледзь-ледзь умяшчаюць скарбы мінулага. Сёння музей знаходзіцца на вуліцы Карла Маркса, але наперадзе маштабныя перамены. Ужо распрацаваны амбіцыйны план па будаўніцтве новага будынку. І гэта не проста архітэктурны праект, а сапраўдны гонар нацыі. Па задумцы будынак будзе напамінаць абрысы карты Беларусі. В нем будет под экспозицию отдано 3 этажа, и еще на первом этаже будут выставочные залы, в которых мы можем какие-то временные организовывать выставки. И, конечно же, новое здание, оно по размерам, по вместимости будет в разы больше теперешнего нашего здания. И благодаря этому мы сможем показать больше предметов из нашей коллекции. Кроме того, художники, которые работают над новой экспозицией, активно применяют мультимедийные, интерактивные элементы, инструменты, которые сделают музей не только красивым, но и еще и интересным и запоминающимся. Апроч галоўных экспазіцый, музей гасцінна расчыняе дзверы і ў 5 сваіх філіялах. Музей природы и экологии, который находится в нашем здании музея, музей белорусской истории и кино, музей белорусской театральной и музыкальной культуры, белорусской государственности и также дом-музей первого съезда РСДРП. Все эти музеи позволяют раскрыть белорусскую историю непосредственно с разных сторон. Хотите, можно сказать, что максимальная ее площадь. Нацыянальны гістарычны музей Беларусі – гэта не проста сховішча артефактаў, а сапраўдная скарбніца культурнай спадчыны і гісторыі краіны, дзе гісторыя нібыта ажывая і запрашае да дыялогу і разважанняў пра будучыню.